bi nya yuŋ zaa. Ka ŋɔ so ka a puhira. O ti ka dari maa sɔŋ mi ni o yiɣisi. Ka binshɛɣu Ka o na bi. Naaribaŋ, naaribaŋ ka ti. N daa zaŋla laɣiri ti o, a nya ni bo laɣiri ŋɔ ka yaa bo n-di ti ma. Maa mi ka n ʒishee maa a yi zaa ŋɔ yi kana di ko pa mɔɣuni nima maa. Ka a deei laɣiri ŋɔ bakɔi dibayi pa paari dibata, bakɔi dibanahi n-nyɛ li. Ka doo ŋɔ gbubi liɣiri ŋɔ ka zaɣisi ma nimdi ŋɔ ti ma. Dama a cheri ni o ni n bo nahu o zaŋ nachimbi liɣiri zaŋ ti o sapashini, a cheri ŋun wum o diya. Ka so daa chaŋ ti kpuɣi paɣa yiŋa ka bɛ zaŋ liɣiri ti a cheri ka o wum yiŋa di paɣiba bobili liɣiri a cheri ka o wum. Naaribaŋ, naaribaŋ ka ti. So yi fa so paɣa, a mi ni paɣa maa kore n-chɛ o maa, amaa n tum tu shɛm, amaa m bi nya din mali kɔr shɛli. Tuun din ka tum. Hee, a bɔhi a wum. Piɛhilli. Ka a yuli piɛhilli yaɣa di baŋ yina. Yaŋɔ bibihi maa n-fiili ma bee m-bɔri n yɛlli kaman m mini ba biɛhigu ni nyaɣisi shɛm, ka bɛ bi yɛli ma ni baŋ, di baŋ, di baŋ. Di gbunni, di ba yu paai na ʒini beni ka ka baŋ. N ŋɔya. Ka di yɛl shɛm ŋɔ maa di ŋɔ ka yɛtɔɣa. Ɛɛn, yɛtɔɣa m-bala. Nimdi ma o pun bi ʒiɛri mi. Nimdi ma o ʒiɛri na. Niriba yɛli ma, yuŋɔnim yɛli ma, m ba chɛ ni ʒiri nim shɛli na yuŋ nti kɔhira, naa n-kɔŋko m-mi li, ka daa maŋ ka o koli yoli. A kpambali maa ni dihi a viɛnyɛliŋga tiŋgbani ni. Bɛ zaɣim a nam, bɛ ni ku a yuli, bɛ chɛ ka a di vi, bɛ chɛ ka a kpi ka ku paagi a yaanima. Kpambaliba ʒiri ku yiɣi zani n-zabiri paɣiba zuɣu ti vari sambani ni ka va gɔɣila tiŋ na. Naaribaŋ, naaribaŋ ka ti. Ka a nini neegi a ba ka o kɔrigi yɛtɔɣa ka Ka di pa kɔbu yɛtɔɣa, a mi mi ka n tumdila tuun dini. Ba mi bi mi n-ku be puri ni ka a be ya ŋɔ chani gindi kɔbu m-bala. Suɣili kam a daashili n-ka ya ŋɔ tiŋgbani ni ka ya ŋɔ be ba. Ka a bɔhiri ni a baŋ ya polo ka lala yɛtɔɣanim ŋɔ maa ashili n-nyɛ li, ka di beni nayili, ka ya polo ka bibihi ti yina ti wum li. Pa so m ba wulana ti Ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋun ba wulana malila shili. Bɛn garitila kpana lan yiŋya, ka kpana lan bola malifa takɔbu. Ni nyin wulana nyɛla ninvuɣ so ŋun kpe o nini, ka o nyɛla ninvuɣ so ŋun bo ni o ti a nyɛvili zuŋɔ zuŋɔ, ka di ŋmanila o yɛn lirimi. Kpana lan. Kpana lan yɛtɔɣa m-bala. Naaribaŋ, naaribaŋ ka ti. Fɔɔsiya bee n-tuɣili ti mi, nyini n-yɛl o, bee ka laa? N-ŋɔ maa ka yi kuli wurimmi yi yiŋa, ka zaŋ li kpɛna yili shɛli, ka yili maa ti mɔnda ka yi kuli ti doya. To Naawuni ni bɔhi pam. A wumya bee o wum? N Naawuni ni bɔhi pam. Yɛlima, zalima, yɛlima, ma ŋun yaa, wumma. Yɛlima. Bɛ ti ma mi. Ŋuni n-ti ma na? Tiŋgbana maa. M mali ti chɛ tiŋgbana maa siɣisiya ni di ku teegi. Bɛ zu salin shɛli din be buɣili ni maa, di zuɣu tiŋgbana maa zaaha je suli. N ti waɣila dan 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 ti nya bini ŋɔ ka a yi ku be dundɔŋ ŋɔ ni di pala yɛltɔɣa shɛli. Kamani duɣiri tira ka a diri bee m bi duɣiri tira? A duɣira. A duɣira ka saɣi duɣiri ka n yaali maa. Ka yi ni ku kuna yoli ka daa doli buɣili maa ni yaa. N-ti yihi salima maa, salima maa bemi baachiri sani. M mi ni nyɛ ya ŋɔ bilichini maa, n yi nya li ka yi bi yɛli zuɣu biɛɣu bala, to yɛlimaŋli m mi ni nya li ka na bi yɛli ŋɔ maa, n yi kuli yuŋ n ku tooi gbihi, dama n zaɣisiri n gbini paɣisi. To! To! Naa! Ka din bala? Yi nyɛli bɛ o? Naaribaŋ, naaribaŋ ka ti. Kabir Safi 1 and 2. N nyɛla ninsala ka pa ninsala, di zuɣu ka yɛn bi kpɛri ninsalinim yɛla ni maa. A yi lihi ma, n nyɛla ninsala, a yi kpɛ ma ka m pa ninsala. Kabir Safi 1 and 2. N yɛn tin yɛla Safi. Kabir Safi. Naa, a bia maa, o kul malila zaashee. Kabir Safi 1 and 2. Ka mani n yaba n yab di je tuma be o zaŋ a nuu na zaŋ a nudirigu nuu na. Din kuli beni baa man zaŋ. N naa yɛn ni o yi bi zaŋ a ti o ni o kariti kpe ŋɔ so o zaŋ ma ti o zaŋ ti o dabari maa di naa maa ka ku gbubi yɛltɔɣa waɣila. Baba yaa ti ku tooi zo ka chɛ ya ŋɔ. Man nuu lahi ka din ni, din kuli beni baa. Kpɛma. Yaa ti yɛn zaŋ a ti yurilim niŋ saafi ŋɔ kabiri saafi. Ti yɛn zaŋ a ti yurilim niŋ kabiri shaafi ŋɔ puuni. Ka kpari li. Ka kpari li. Zaŋ chaŋ ti bahi yɔɣu ni. Zaŋ chaŋ ti bahi yɔɣu ni. So ku tooi waligi ti. Ka so ku tooi waligi ti. Kabir Safi 1 and 2. Kabiri shaafi m-bɔŋɔ n-che o, kabiri shaafi ŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shaafi m-bɔŋɔ, n-che o, kabiri shaafi m-bɔŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shaafi m-bɔŋɔ n-che o, kabiri shaafi ŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shaafi m-bɔŋɔ, n-che o, kabiri shaafi m-bɔŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabir Safi 1 and 2. Kolba ozaltiza, kolba zaltiza. Kachiri moto fita be yoma, yoma yoma. Kachiri moto fita be yoma, yoma yoma. Ama zuwa ni ya, ya me zuwa bala. Karawo, denu me, me fa wa. Ah. Lewonya, lewonya, lewonya. Zuwa bala. Lo, kara, ampi be. Ika ni dia ma. Te dabai. Na. Te jiya. Ngom jen. Baba moto ma kan kana nan ti ngara na. O. Banan zo ka ba piere be ci cer na la yon ka ban pura na wura. Moto ma duna de. Kema dire biana sakana. Dama. Moto ma ye to. Ti kala man bakande. Mangba non ma. Eh, disons passe. Kema biana. Baba, mi dan ni kuna man ji moto ma kuna. Ni kuna ka ji moto ma kuna man de kuna. Kana kana ka tlan yarma no kulma. Ne ka pa ya polo. Na kuna ne ka pa ya polo. In ba ma ya ma ko ya ma moto ma so de ndargla mo no damle ya. Ai. Ai, ka moto so la la me di chana ya. Wa che ko. Che ka che che wa la la. Dama su hale. Ai. Baba kara en darglan damle ya moto ma. Baba ya la. O yan kulma te zang ngi danna ma ya ni nye ni kursi ni kulti songo la ka songo moto to. Wula ki songo ni kura ibe shama. Ni kulti songo na. Chama chama te songo na. A ya songo ni simona ya. Simona. Ah, no ya. Kana. Eh chama. Chama kana. Hey, yira yitira yisa. Yiro kamne kule. Yume go. Basta ko ka te lero. Ka yi ʒi ʒiya ŋɔ kuli yuri ma ni bɛ filim ma ka chaŋ bɛ ni maa ka bɛ zaŋ kɔhi. Ka ti ka ti kuli yɛli ka bɛ kaman maŋli achim ai chia ka di bɛ din ka na su ka bɛ suhu. Yaba. Antire. Naam. Ami amile bɛ. Eh miyo. Kula ka mi. Eh wara zaŋ na moto kana kpe. Pa moto moto kurili. Makuka kurili ŋɔ. Ka o zaŋ kana kpe ti zaa. Man gba mi dee ka ti kana. Ka o ti kana ti yɛli ni o zaŋ la moto la kpe ma yɛli to man gbana m-bɔri di shee. Ka ti kana ka n yɛla to kulima biɛɣu ni sa kana. Di nya yi o noli na ni o kuli ti zaŋ o yina na. Din ka o ʒiya maa. To ŋɔya a yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa zaasa. Di moto maa ni kana shop ŋɔ di sɔŋ daba ala m-bala. Di kuli bi yuuni m-paai kamani chira ayi chana kana. To pumpɔŋɔ a yɛli ni chira ayi ŋɔ maa o ni kanna ŋɔ o nyɛri moto maa o nini ayi. O nyɛrila o nini ayi. Mama yɛla man gba daa bi yɛli nini ayi. A zaŋ na ti zali a daa nya maa. A zaŋmi na ti yɛn niŋ mali ma yɛn zaŋ zali. A zaŋ zali man gba bi yuli li. A yɛn yɛli o to ka ti kana laa maa ka a ku zaŋ suɣura a ku ti kuli pa chuɣu ŋɔ na shɛm ŋɔ ni wula. Din kana shɛm m-bala. Man gba daa di bi deei di yi pala ni moto maa ai din nyɛ shɛm yaa tiŋ ka n ʒi a yi ʒi shɛli la ka n bɔri bufu ŋɔ. Nyama a nya a nya ninkurili zuɣu n di yɛn bɔhimi Naawuni ni ku yɛn bɔhimi n ku ŋme a ti paɣi fiɛbi tiŋ kpɛŋ ŋɔ amaa a nya ninkurili zuɣu ni zaŋ chaŋ ban gari mina zaa sani. To chaŋ maa yɛla. Fulaannima motonima ti ni kɔhi ba bɛ ti yɛn ma ku kɔhi kuri n kɔhi li mi. So di a kɔhi Fulaannima motonima a kɔhirila Dagbamba motonima. A'a n ŋɔ ka nini kɔhi wato Fulaannima ka yɛn boli yuli yili motonima bi ma daa bɔri ni bi dali shɛm gba ti bi dali la ki ti kana ti yoma vuri maa. Naa ni bɔhi. Ai nyɛma. Bula ninsal lee nyɛ nyɛ ŋuna So ku zaŋ moto kana shop ŋɔ ni, di ti niŋla yiri yiri. Ka a zaŋ na ka a nya. Ai, di ŋɔ tayiɣi n-nyɛ a. Amaa ni yɛla maa, ni yɛla maa, ni zaŋ chaŋ wuntaŋ ti yɛn lu, a nya a tuma. Cham ka ti chaŋ. Nyɛ ŋɔ chani shɛm zuɣu, man piɣi. Cham ka ti chaŋ. Man piɣi n-zaŋ dam zaŋ mi. Mi n lee nyu a daa maa sani maa zuɣu bee, zuɣu bee, man mi daa kan chaŋ a ti nyuri maa. Ni n laba tapaɣa ka naan ŋmaligi. Amaa di m-ba kpe nya a kɔpiɛri ŋɔ zuɣu. Ka o kuli yɛli ki ʒi ʒiya. Bɔ ka bɛ yɛn niŋ? Bɔ ka bɛ yɛn niŋ? A ni ni tuɣi bi so shɔbu ŋɔ ŋun nyɛ sɔŋ yina ka a nyɛ binshɛɣu shɛli ti yɛn niŋ o. Bɛ ni ka ti yɛra maa m ma kpamba na ka n yɛra maa. Ka a nyɛ ninkurili ka bɛ a nyɛ ninkurili su moto ka bɛ yɛn kana ti yɛra ka A chɛ yɛra yɛtɔɣa n-doya. Di zuɣu ka a yi ni o nyɛ ninvuɣ maa di saɣi ya. A nya, chaŋ ka ti chaŋ. Moto ŋɔ man daa bɔri ni da shɛm na so ti bi dala a yɛli man daa mi ka di yɛn dami kaman dee ni yuŋ nanim bee pihita ka zaŋ moto kuro la ka bi zaŋ kɔhi miliɔn dibanu ka a ti ku ka a ti yɛ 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 yɛ. This one? No. Ka yiŋ maa be wula? No. N di bɔrila yu shɛli yaa. N yab yiŋ mi n-daa nyɛ li. Din yuui maa m bi tooi lan baŋ li mi. Yi shɛli ni di ku be n-ŋɔna maa. Yuli dini m-bɔŋɔ? Ni kpaliŋkpaa yiŋa. Din ŋuna gari ka n zaŋ chaŋ. Amin sana. Yi maraba. Garin kira, garin kira. Na. Ni ma. Aba be wula. Malafi. Oi, mo mun ya fun can fun biyo. Wa, da belle. Kai fa sana. Mutum ma bin na kan ca ka tuwa soli ko yana ne buwa kan da zuwa. Oh, no bor mo. Eh, torunguna. Chama de so ka de beto gwa ya. Eh. Na. Aye be wula. E gbera. Katan kansara. Iya wa ban wa. Ai. Na bu banga. Dama ne ko yu na ma. Na shi ni me na luwa so. Eh, buti kulkul dapa. Eh? Buti kulkul dapa. What? Bupi kukul dapa. Kulen dapa bupi kukul. What dapa ma nya? To ami nyin ka na wunde yam bobi aba. Eh? To anya bin sham be ne ya. Na bu bohu na din to nan kan yere. Asarin kentin shekana sana puwa. Biare ku kala nan puhuna. Bon tahna. A puhuna kan ku kala. Aku to karan puhu. Aba zan mallawe. Kan yin kan nan puhu. In ban zan Allah maka man zan Allah. Eh? In ban zan Allah kaman zan Allah. Man ye ya ba yon ku tien duwone. Ai no ma de kwaron fahle. Eh? Tin kan ka amra ba kan tibi. Tamai ha. Tamai. Den nun la. An kul tamai mu bora de ni ma mun sun yi mana ruwa ma. Am ya no ni mahisha. Eh? Wai. Na wo yuya ka nyelen yanga. Din ya bufi kulkutu sonya ana ku kira yilmu. Yilmu da nyela dura nai. Ka ba du'a zabil ya man pina su. Ka ba zama fa yi san ba mi yin be shetulo. Lima be sha. Ita ma bi nwa yo nwa nyu zin kom ka lero zalu. Bio. Ka a kana na to de nti ni ro be yelle ba ma yon. Bi gala de ba yo nwa bande pasara bolbo. De ba ta ba bi wonde ku pora. Eh ni de so bolo bobe de zin kom. Bi ase krima. Ban nyunyul ma o do bi buto. Tom poe ka lapse. Eh? An kana pour shema. Kai kun na da ba ta kaso yazo bi kana ne alabo lana. Ne ge boy she. Wen pulle bo ani tin baraka aba te zon labna yon. To amara patale. Ndi bien yepa. Za ba ki pie. Ai pie ka yina ka te hin san sa gbon zo taro de dunga tare. Amnya. Eh? Wuma arbi yon wa ne so malolo. Jinjan shore metaba ma amnya ababa ne me ni de darga ndani shata. Oi. Akana paga yo amre bana nya yema. Pasa ka tuwa be wula. Na, tuwa wala lafiya. Ka. Wala ina moto ma. Moto. Eh. Descenda, moto descenda. Ah. Man zang electric 125 ke ye change oil ma. Ke. Eh. Ah. Ka san san musan. Masa an ye ma shanwa da mala sanin ye zan te mala zan. Ne kana ke ka jiya. Ka zama ta ka bobe na ka ti mutum. Eh. Kana bo an be ma ya ba ne san na. Manya a san ka mutane na tazale. Kan gwaje ne shanka ko la tun fa. Awiya. Ke. Ai masa ce mata, ce mata. Ce mata. Mace da fa. Ai. Umma ya. Bɛ pun yɛli ma yɛltɔɣa. Oo, bɛ kani ni yaa, m mini a zabiri ka a bɔra. Ya bɔra ka a di shia. Nanzuɣu ka man chɛ ma. Dabu, electric 125 bala. To yuli kpɛla ka ti. Kpɛla di ka. Ala a. N bɔhimi di yi kani ka ti bɔra. Ee, di kani, di ka kpe. Ee, to ti bɔri ma. Di ka kpe. Bɛ pun yɛli ma yɛltɔɣa. Ni ku fini nya. Ni ku fini nya. Di yɛma lala ŋuna. Bɔzo ka ku yɛli la. Di yɛma yɛltɔɣa ka a zaŋ mi kan na. Yɛ ni ku fini nya. Kana niriba ka ku kana. N bi kam na liɣibu. Ni kana maa boli ata bee n bi boli ata. Ye moto maa na, ye moto maa na. Ya, sisuma na anyu ba anyali. N bi nyɛli. Kaya ka furu ka furu ka furu ka furu ka furu wa. Kaya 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 kaya. A yɛlɛ bɛ a ku ye. A yɛlɛ bɛ a ku ye. Eh? A yɛlɛ bɛ a ku ye. Ya ya ya. Eh? A yɛlɛ bɛ a ku ye na. Sima sima sima. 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 Ka bi ma le la. Ya yi sima. Si boy na. Ye fi nyɛli pam. Ka bi fi nyɛli, ka bi fi nyɛli. Ka bi fi nyɛli. Ka bi fi nyɛli. Hello. Kafuru. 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 Kafuru di ala nuba. Kalaso. Kalaso. Kalaso ba nuba. Ba nuba. Ba nuba. Haya. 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 Wa. Ayi moto aga. Ayi na ku ye. Ayi na ku ye. Ayi na ku ye. Wa. To chaka ŋmaligi n kpe daa ŋɔ ni n yina ka moto ŋɔ se kpɛŋɔ a baŋ binshɛɣu din nyɛma maa na nya ninkuri fini maa na nya ninkuri fini n bi mi ni ninkurigu n nya. Laɣim ya yi zaa laɣim ya na kpe. Hey, Yilma. Yi yɔ nuhu ma bɛ. Ti nyɛya. Bula ko le nuhu ma. Bii. O ka se ka. Masa na zo abin ma lan yang mi ya. Eh? Biya kan complain, biya kan complain. Ka nyɛ ne ma. Ni na ye ko ata ka za. Chama. Eh, to ala ka gbe ko a ko nyɛ complain. Yi yɔ nuhu ma bɛ. Ki yawa. Kabeke. Wa. Jole jama. Masa pansoro. Eh, wa. Pansoro ten tuma sanda na pansoro. Namuna. Pansoro masa ata tum sanda. Ntum sanda pa ni dole. Ni bin no mama zo. Eh, to kon para su, akon para su. Eh, isina. Masa pa. Isina, isina. Masa pansoro. Isina, kemi. Masa to na. Eh, wa. Ma so wo de yi dirin kpan. Bi ye wo. N kun shin ya kun ma yi wa tibla wo. Ki be di ma la ya. Ndi ma ben di ja wo. Ka to ko ma buiza. Ka tan ban ya sana. Ka ma ya wo zaro nzo. To kemi. Kwa. Eh, cha. Eh. N ku ta ma ka ba milo. Eh. Kwa. Kachiri moto fita be yoma. Yoma yoma. Kachiri moto fita be yoma. Yoma yoma. Yoma yoma. Achiri zaŋ lo maŋ zaŋ lɛbi ti kpaŋ biɛhigu puuni ka che man bi nyɛ o yɛla maa soli. Achiri zaŋ lo maŋ zaŋ lɛbi a safili lana ka che man bi baŋ o yɛla soli. Yɛŋɔya ti ni je tɔɣa kpɛri ti ni kpɛna ŋɔ ka ti zaŋ ti liɣiri yi bee ka ti zaŋ ti liɣiri yi. Ti bɛn chɛ ka a fati a ku bɔni dunduŋ ŋɔ maa. Di ni nim bala. Ŋɔ yan fan yɛn nyɛ dini. N yɛliya mi a timiya ma dabisa yoo e tima kaman chira ayi laasabu domi. Bɔi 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 chira ayi ni wuya chira la ka tira zaŋ ka ka a daa zaŋ n deei ma Naawuni so ka ti yɛtɔɣa ka a yɛli ti nyɛla yɛn taɣibu ti sam shɛli ti wumya amaa ka ti bi liɣiri ŋɔ. E mi binshɛɣu din paai. Ka ni mi n paai ti. N lee yɛrimi a ni namura yɛli ŋɔ ko. Yɛn ŋɔya a gba bi mi din paai ti. Bɔm baŋa bɔm baŋa. Samli maa ni daa duma ka n kɔhi n yili ŋɔ maa. Din niŋ ma tab viɛnyɛla. Di bi niŋ viɛnyɛla hal samli maa di bi tooi yo zaa, ka yi ni lan yɛn labi lan daa shili bɛ o, ka ti lan yɛn ni yɛn bahi jɛhannama. A ni zali saha shɛli ti bi gari. Di daa deeli pahi maa duu maa duu maa ka n daa zaŋ li haai, di pa n-dili mi n noli ni. Man daa yɛliya din doli. Ka a zaŋ haai ka o nyin gbɛm duu ka tinim kul chi. Di ku niŋ lala. To ka zunzuŋɔ wula ka yɛn? Ya ti yɛn deemi zaŋ ti ti. A naɣ di bɛnimi, dama di kani, yo ka la. Wai, wai naɣ di bɛni. A wum o yɛtɔɣa bee? Nyama, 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 a na bi gbaai. Ni bɛ yɛli ka a kpari o zuɣu maa, a wum o yɛtɔɣa duya-duya. Ni naɣ di bɛnimi. Ni yɛli shɛm maa. To ti gbaya nyama, ti gbaya. Naɣ zo naɣila a gba yɔti mi. A bi yɔti ti bi yiri yili ŋɔ. Naawuni zuɣu shee ti deei li. Ti bi deei ti bi deei. A ka daa di chɛ ka daa di maa di tarigi. Ti ku sɔŋ ti ku goya tiŋa ti ku sɔŋ li daa so ti ku sɔŋ. So ŋɔ ni yi ni lihi ti bi lihi ti mi. Bi lihi ti bi lihi ti mi bi lihi ti mi ti ku fo ka a fa ti. A ba mini yɔŋ nyɛ dini ka ti ku nyɛ. Di ka shɛli yaa. Di ka shɛli yaa. Shɛm maa di ŋmanila laɣ tuha. Ka laɣ tuha ti ni mili yɔŋ maa ti laɣ tuha maa zaŋ ti ka ti chaŋ. Mili yɔŋ. Zaŋ na, Mili yɔŋ pa shɛli n-taai, amaa di nyɛ shɛli ti ti Di lan tiɣi ma, di lan tiɣi ma, man je yɛtɔɣa. Yi yiŋa nima n-ŋɔ maa ka yi ku yɛli n-fa niri maa. N-fa niri bee n-ku o gbaɣu. To yɛn suhiya mi, ku ti ma pakoli. A yɛli hal gba yaa, ti mi na ni ʒiya ŋɔ ka a so ka doli doli Naawuni bi lan kani. Naawuni zo ti ni moom maa. Man bɔrimi ni a baŋ ni kaman ti bi deei li ti bi yira. A bo ni ta pɔi ka a ŋun ka ti yɛli. Nye a mi a wuli. Wuli ni ti miliyɔn. Wai e no Naawuni zuɣu miliyɔna ka yɛn yɔa. Nyuli jɔna nyɛ tahi luɣ shɛli Naawuni zuɣu yɛ nyee ni nyɔna. Bɛ ŋmɛri bia lala. Bɛ ŋmɛri bia lala. To ŋmɛmi o. Di bi ŋmɛra, zaŋ ti miliyɔn ti. Ŋmɛmi o ka miliyɔn maa ka di kpihim. Ŋmɛmi o. Di bi ŋmɛ, di bi kpihim, zaŋ na. Di kani. M po naɣ zuɣu a bi ŋma ʒiri ʒii je nyama. Naɣ zuɣu a gbaya ʒiri. Yaa n gbaya ʒiri. Miliyɔn ka n daa kuli teei sani n-zaŋ pahi mali yɛla ka ti nyɛli yɛn jisima zali miliyɔn zuɣu. Haba ni wula? Naawuni ni shɛli ka ni wula ni shɛli. Miliyɔn kaŋa o pala miliyɔn bɔbili. Miliyɔn kaŋa. One miliyɔn. Miliyɔn lee ku nyɛ bo ka yi ti ku piri ti nyɛ vɔɣu ka wɔɣisi. A ni shije bi no shije. Yɛma mura lan tooi shi o pa yɛma. Wɛ a ba yi sheje ka dɔɣi sheje bila Naawuni a ku tooi shee ti nima. Ŋuni nyɛ sheje? Naawuni nyin nyɛ sheje ka dɔɣi sheje bila. Nyɛma bubi kulikuli. Nyɛma ŋun ka a bɔri bubi kulikuli. Jama. Naawuni zuɣu di lan yaa ŋun yuli boli yi bi nya o ka miliyɔn maa kaansi sheje nyɛma m ba zibili m M po Naawuni zuɣu bubi kulikuli a nya o ka miliyɔn yɛn kaansi di yɛn pahimi di bɛ kaansi. Ka miliyɔn ni boli bintima ni buntima. Kɔi m poya Naawuni zuɣu man yɛla bɛ yaa yɛ ti kpɛm ŋɔ na ti kpɛm na ni ti liɣiri zaŋ yi ti mi kuna zuŋɔ ka ti bɔri li. Zuŋɔ zuŋɔ zuŋɔ. Shatta shatta koliba wo purukusu wo nanti nanti wo zigi zigi wo zigi zigi wo bia kai wo ho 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 gbana. Kalma. Liɣiri Kalma. Ma miliyɔn bɛ o miliyɔn maa yɛ. Kalma. A zuɣu ka o niŋli. Mana di lan ka. N di ka la Zaŋ ti o, zaŋ ti o. Miliyɔn maa. Chɛmiya. Di shihiri ma. Chɛmiya. N lee ku shɛha a ni deei la shɛli. Yina mali noli pam. Man N noli ni pam. bi deei moto ŋɔ piba. Bu faama shatta shatta. Koliba. Nyɛ bi mi. Koliba. Adam. Ko n tahi chɛri ka n Di paai bɛ o. To bia lan piri ŋɔ nyiri vuɣu. Ka wɔɣisi. Naawuni zuɣu ti do liɣiri ŋɔ ka a yɛ ti yɛn bɔbi. Ŋuni Naawuni zuɣu ka yɛ Bubi kulikuli nyiriga. Shatta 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 koliba. Koliba zali ti zaa. Man Jeffrey nyɛla baŋ daa tila di ku nyɛ daa O ni yɛn diɛ vi shɛli zaŋ sɔn so kom ŋɔ maa din pa ni paagi maa yaɣari n nyɛ. Jɛla nabala a ni nyɛ din garila. Shata jɛla nabala. Ka ba bi yaagi nola asibi ŋɔ a di niŋ biɛla. Man yɛla ni yi ka labina. Shata shata wa ziki ziki wa nanti nanti shata shata koliba shata bala wan Ghana bɛ wula. Ni labina din garila. To haba di pa taali. Shata naa ni labisina ya. Kan pa shɛli n bahi naa. Bana a nyɛ n zo maa dapali maa n pola Naawuni zuɣu chindee dolo di zaŋ ti shawara chaŋ ti baɣagu ti kpalan zuya gbaŋ Naawuni zuɣu ti niŋ niriba ti gbali yɛligu ti ti maŋa ti zooya ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm chaŋ ti baɣagu bia saɣabili o ni niŋ binshɛɣu. Tin ku yina n gba tahi pun tiŋa lala ni ti yina ma yɛlima. To ti di zaŋ niŋ zɛ chaŋ ti yɛlo. Ti di niŋ zɛ chɛ chɛ yɛlli ka Naawuni zuɣu ti baŋ. yɛlo shɛm. A baŋ la. Ti gba ni kpɛ ti tabi ni. A tin di ti maŋa. N ti Naawuni zuɣu tin di ti maŋa. Ti chɛma ti bi lan zani. Maa mali yɛltɔɣa zaŋ moto ni ka n chani shop ka su moto kom biɛɣu zaa hali ka ti paai ŋɔ. Naawuni zuɣu yaa ni o mili moto la di ku nyɛla dari. Kaman joo tuma pubu maa. Zaŋ na ka n chani shop nyɛma ku gaa mi yɛn nyɛma ka di mali ti paai ŋɔ ka n na bi chani shop. Moto mi kom so ku nyɛla nyɛ daa. Ka sun moto kom ka di nyɛla kaman a chaŋ ti yuui. Masa salamu alaikum. Masa salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni shɛli bi niŋ shɛli shɛli bi ku niŋ shɛli. Na de so na na. Oi. Oi. Ma alaafee. Alaafee. Ka wa ka gbaa ta ni kpɛmbi bɛ yan ka kpee zuɣusaa. Masa yɛltɔɣa wɔla kam ka chɛn tahali timi n daa zaŋ shɛm yi maa yoli tɛm ti puwa ŋɔ mi duɣi yɛla nyaanga. Ma mi naan labina. Masa mi ku laba yin taɣi nuhi ayi deema dama wɔ masa n maa ni nasara kpiini mi di bi valina di kuli yi tuma ŋɔ chaŋ afaan shɛli maa mi di pa samli naɣila gbaabu bɛni ka vi di yɛm bi di ayo ko di ba yɛn o na nyɔŋla ni n di la nuhi ayi di zuɣu n yi bi zo yɔm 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 bɔ a shee ni bukaata yɛn mali din yu gbaliŋ to din tahima na bala masa di zuɣu yɛn ti yu a naba ni ka a chɛn tahi di so chɛri biɛɣu ka ma di tuma maa daa ni ʒi na ba shɛli. N ba chɛ. Yɛltɔɣa viɛla. Amaa man ku mi naan labina. Komi ka wula n nyɛli a ku chaŋ a ti labi. Inshallah. An daa kana ni n kpuɣi ma niŋ shop ŋɔ wula ka n daa yɛli? Lama. Ara n yaɣi tuma maa. N daa yɛlimi yaa yaɣi tuma maa bɔhim. Domin ninkurili n nya ka a tom mali paɣa ni bihi. Inshallah. Ka yɛn kana na a ti bɔhim tuma. Ka a yɛlima ni n zom Naawuni ka kpaɣa ma. Ni yi bi kpaɣa ŋun lee yɛn kpaɣa. Ka n kpaɣa niŋ shop ŋɔ ni. Ka di ti nyɛla nyim karimbahani ku tooi niŋla shɛli shee mani ka a niŋ. Oi, masa. Yɛn taali binshɛɣu kam ka kpuɣi ma zuɣu tumya ŋɔ zuɣu viɛya di zuɣu chɛli n taali binshɛɣu kam tima ka yuli ninni kam gba nyɛ bindirigu di. A nyɛ yaa n baa chɛ bin yɛri ni noli maa ka ŋun bi tɔɣa ŋuni n yɛri noli ka di gbaai. Inshallah. Kamani ni daa ku guhira tuma maa ka a ti ku yi shɛm n chaŋ ti yooi a shop maa yi yɛli yɛltɔɣa kam din gbaaga. Domin gba daa bi niŋ ma sanara. To amaa ni mali yɛltɔɣa shɛli ni yɛra, a yi kuli ni nya a niriba ka bɛ kana ka m paasi a wumya. To amaa dimbɔŋɔ maa di lee wuhirila a tab yɛm ban chaŋ ti kpe shop ka bɛ masa ni na bi paasi ba ka bɛ yiɣisi chaŋ ti yooi bɛ dintɔya shopinima. Dimbɔŋɔ maa di wuhirila bɛ pam. Lata. Di zuɣu ni mali yɛltɔɣa shɛli tira m-bala. Niŋ a maŋ ka a niriba kana. Naawuni niŋ abarika niŋ, Naawuni niŋ abarika niŋ masa. Naawuni niŋ abarika niŋ. Oi, Naawuni pahi ma suɣulo kar shɛli a ni gbubi maa. Dama di ni yɛ daadam kam masa. Wa. Bɛ yɛn ti suhudee ti zaa la zuɣu ka n ti n daa maa. Kpaŋ maa maŋa. Allahu akbar. To masa ni kuli bɔni. To kpaŋ maa maŋa. To. So ni maari so n zuŋɔ n daa niŋ ma niŋsim shɛli. So yi yɛn yɛli ma ni n naan deegi o sandaani, bɛ daa yɛn ni ʒi. Bafa, salamu alaikum. Shefu. Ti niŋ shɛli. Di zaa naaya. Shɛhi nyɛ man da adaka maa. Adaka wurim piɛm mini atakulɛta lɔɣu maa wɔɣilim di ku nyɛla yim. Bafa, man jini maa yaa di shɛhi nyɛli di ŋmanila nyɛbigi zuɣu. Man jini a puuli yɛltɔɣa maa. Puuli ŋɔ ŋuna tinim bi bɔri li. N saɣa di zalisi di ti niŋ birigiya li, n birigi li. Ai, ti ku birigi li. A ni yɛn pili aya maa bɔbu hali ni din dali, a bɛ nyɛ binfɔŋ. Maa wumiya. Bom man ku bia n kpara a nyɛ. Banki dini maa ka n yɛn bo. Din paya, yi ni ti yɛn yihi laɣiri maa, yi bee mirimi chola ŋ-ŋɔ, yi yɛn lɛbigila yi nyaaŋa biri laɣiri maa. Yi yɛn lɛbigila yi nyaaŋa ka a lɛbigi a nyaaŋa biri o ka o gba lɛbigi o nyaaŋa bira. Ka ti naan yooi. Ka yi yooi laɣiri maa, yi ni kuli yooi laɣiri n-yɛn palli. Kam ka a ti ni ti niŋ ti yɛn niŋmi. Di pumpɔŋɔ di zaa m-bala, di kpa aya dibayi n-nyɛ li. Aya dibayi, ŋumbɔŋɔ zaɣ yini, ŋumbɔŋɔ zaɣ yini. N naɣ bi baŋ mi ŋuni n-daŋ deebu. Mani, m ba pa mani n-daŋ deebu. Mama, gbani na. M ba na, n ku gbani ka nahi maa bee? Biɛrima ka fa mini salinvɔɣu vum o na. Faafa mini falinvɔɣu vum o na. Kaafa mini salinvɔɣu vum o na. Faafa mini falinvɔɣu vum o na. Zanima a bi gbaari aaya maa viɛnyɛliŋga. Kaafa mini salinvɔɣu vum o na. Faafa mini falinvɔɣu vum o na. Ka lala ka n yɛri maa. Kaafa mini salinvɔɣu vum o na. Faafa mini falinvɔɣu vum o na. Kaafa mini salinvɔɣu vum o na. Faafa mini falinvɔɣu vum o na. Yaa maa doli ka nya. A'a, a mi nyina maa paami ka a ti ku ʒiya n-yɛri ka di ŋmanila pɔhim kanna maa. Yɛlima ka. Faa. Ninsalinima ŋɔ ka bɛ guura bini ka a ku maga a jɛlim ma. N-baafa m-bɔra. N-baafa yɛlima. N-baafa yɛlima. N-baafa pumpɔŋ ŋɔ m-pan yɛli. N-baafa yɛlima m-pan yɛli. Kaafa mini salinvɔɣu vumu na. Fa. Fa. Kaafa mini salinvɔɣu vumu na. Faafa mini salinvɔɣu vumu. Isma, Isma. Faafa yɛli yi m-pan yɛli pumpɔŋ. Isim ka ŋun bala gbani. N jɛla N-baafa zom Naawuni yɛn yɛla m-pan yɛli. A ti niŋ laɣiri ka a zuɣu. N-baafa. Zuŋɔ laɣiri ka a zuɣu. Man ŋuna din yiɣiya. N-baafa yɛli. Kaafa mini salinvɔɣu vumu na. Fa. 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 Kaafa mini salinvɔɣu vumu na. Faafa mini salinvɔɣu vumu na. Isma, Isma, Isma laɣiri ka a zuɣu. Laɣiri ka a zuɣu. Daka dibu zuɣu vumu. A nyina yan paai ŋɔ ka laɣiri ka a zuɣu. N-baafa. Mɛ gbani na ka O zuɣu ni ka ariziki. Ka fa mini salinvɔɣu vomo na, di lee ku nyɛ dini? Naa zo fara ni nyɛ kuwa, mali niɣi ŋɔ yin yɛli nyini tɛhi naa noli ni. Ka ku ŋmɛri ŋmɛri chuli ŋmɛ ŋɔ maa ka a bɔri ni a lahi. Wali la ka a fa mini salinvɔɣu sheewu n-gbali. Kuli a dini. Ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. Ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. A nyo kabiri baya. A noli ku tooi liɣiri. M ba fa shɛli na beni bee? Mari, bɛ na bi yɛli ni a ka yɛn ku kum maa maa maa. Ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. Ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. O lee niŋ wula ka o kpi. O lee niŋ wula ka o kpi. O ŋmaala wɔbigu zuli. O ŋmaala nyɛbigu zuli. A gba ni yɛri shɛm maa a bi baŋ. O ŋmaala wɔbigu zuli, wɔbiga. O ŋmaala nyɛbigu zuli, nyɛbiga. Wɔbiga, wɔbiga. Nyɛbigu zuli. Wɔbigu zuli. Wɔbigu zuli. Nyɛbigu zuli. Wɔbiga. Nyɛbiga. Binyɛra nyin binyɛra nyin baŋ. N ba fa n baŋ ma. O ŋmaala nyɛbigu zuli. Binyɛra laɣiri ka zuɣu. Bɛ ku yɛra, o ŋmaala wɔbigu zuli, nyin yɛli ni o ŋmaala nyɛbigu zuli, nyɛbigu ŋun zuli ka o ŋmaa. Bahi ka o kɔŋ yɛli, n chaŋ labina ti yɛli n dini maa. O ŋmaala wɔbigu zuli. O ŋmaala nyɛbigu zuli. A'a, o ŋmaala wɔbigu zuli. O ŋmaala nyɛbigu zuli. Chɛ a nya a nyina. A nyina naan paai ka a ʒiya niŋdi la. A zuɣu naan bari ŋ-ŋɔ ka a ku tooi gbaai. Ba fa ni gbaai. O ŋmaala wɔbigu zuli, nyina ni o O ŋmaala nyɛbigu zuli. To, a yi niŋ ŋɔ maa di bi yɛrila yɛla, di gba niŋ ka di yɛlila ka di ti doli ma. M ba fa ni baŋ li. O ŋmaala wɔbigu zuli. O ŋmaala nyɛbigu zuli. M ba fa pa kamina ni baŋ li. M ba fa. Nyini, yiɣisima. A ni ti daa zuɣu yɛn ŋmala duu ŋɔ ni. M ba fa zaŋ sɔŋ di baŋ. M ba fa zom Naawuni zaŋ sɔŋ di baŋ li. Yiɣisiya yi. Yi ku yɛn niŋmi ka aya niŋ ŋɔ ka di ti doli ba. Yiɣisiya yi. M ba fa. Yiɣisiya yi. M ba fa zom Naawuni. Zom Naawuni! One! Yiɣisiya yi. Yiɣisiya yi. M ba fa. M ba fa. N zaŋ o niŋ ni bɛ ŋma bɛ zuɣuri duu ŋɔ ni bɛ ni saɣim ma aya niŋ. M ba fa ti ku lahi saɣim li, ti ku saɣim li ti ni baŋ li. Ti yɛli li. Ka n zaŋ o sɔɣi o. Ti pa yɛli. Wahala shɛba ti pam lɔɣa ti yɛli. A zuɣu yɛn bari ŋ-ŋɔ ka laɣiri ka a zuɣu. Papa, kara a yɛn shɛli kam ka a taɣisi. Mani m-pii tin ya. Mani m-pii tin ya. Eh? Ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. Ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. O lee niŋ wula ka o kpi. O lee niŋ wula ka o kpi. O ŋmaala wɔbigu zuli. O ŋmaala nyɛbigu zuli. A chama a yɛlimi ni nini. Bafa ŋmana ŋmana diri ko ka n daan bi kpi. O lee niŋ wula ka o kpi. O ŋmaala wɔbigu zuli. Ti ku nyɛ dini. Ti ku nyɛ dini ka a kɔŋ li yɛli. Bafa, bafa. Bin saɣim maa ayi. Yimiya, yimiya. Chuɣu deegi n dini maa ka n deegi o dini maa. Mani n-di tii tin ya. Mani n-di tii tin ya. Ka kiinim di gari tooni ya ni ŋun bɔri ni m piligi. Yi ti piligi ka lan bɔri ni di ku tooi gari. Din niŋ ka mi o dini maa ka o gba mi. Yiɣisiya n bɔri ni n ŋma yi zuɣu nti sakawa nima yi niŋ. Yiɣisiya yi. Yiɣisiya yi. N kpa zuɣu m ba fa. Ai ŋɔ din nyɛ kpɛma n bala ti paai yiŋ ha ti ni baŋ li a ni nyɛ kpɛma n bala ti paai yiŋ ha naawuni so ti ku nyɛ yiŋa ti paai yiŋa ti yɛn gbaai baŋ li mi. Amaa so shɛli ti yɛn suhi yi bi suhi lala suhigu maa yi ku tooi di laɣiri lala suhigu maa ti yɛn suhi ka naan tooi di laɣiri. Laɣiri maa yi kana bee yi kana. Yɛn chaŋmi n-ti gbuligi n-ti ku nya ko shɛli din ku zilimmi viɛnyɛliŋga. Kɔbili zilinli bee o? Din ku zilimmi viɛnyɛliŋga. Kɔbiliga. Ka yi gbaai n-gbuligi li kaman bɛ ni yɛn gbuligi kapu shɛm maa ka tooi li na. Ka ti nya kɔbiliga din zilimma n-gbuligi kɔbiliga maa. M-booi li na nti yɔɣiyɔɣi laɣiri maa ka naan tooi di li. Ai, ti niŋ li m-baasa. To chami. Siya chaŋ. Baba ti niŋ. Nyɛ bɛn kana ni bɛ saɣim bɛ aayanima. Yi zuɣuri naan baribari ŋ-ŋɔ ka yi laɣiri ka yi zuɣuri. A yi zaa nyina paami, di paya nyina maa puuni. Ka yi ku tooi yɛli ka a kpa mini salinbɔɣu buŋ na. Ŋɔ ni kpa a kpa mini salinbɔɣu buŋ na. Lala ka n yɛla maa. Nyɛma zuŋɔ paɣaba la mi a yi lahi mali zuŋɔ paɣa a wuhi hali nyom gari a zabiri di zuɣu maa mi zaŋla n bɔɣu pari n boogo ka shini n loli di zuɣu Naawuni dɔɣim mala daliri daliri suma ka n suhuri kpiɔŋ la Naawuni bɔra a chaŋla paaki maa daa o ya ni paaki maa mi sarati maa yaɣa. Ngurba! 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 Dimsuro sai kan kana ti nyaya. Ngurba an tire. Na. O ka ngurba yule. Yuli Bela. Belao. Na n bahi ti bahindi suŋ. Ka n puri Belao yila fandi na. Yula dunyo kpaligu. Dunyo kpaligu. Fan shɛli din ku be a ni ku yaɣi police park. An bolli la tiŋ ŋɔ maa yuli ŋɔ maa Dagbamba ŋmɛbu yɛltɔɣa ŋahi ni yɛltɔɣa ŋmanila soosi yiɣisiri taba. A nya dunyo kpaligu yaa man ti zobili paɣa yɛm bala. A mi a faasa n-je tuma. Mba Fita, alaafee ka a boli ma? A ba bo? Mba Fita. Ai, n piri bela a ma ka a yuuni sitira ŋɔ ka mini la Fita nyama. Yuli bi ya ŋɔ Fita nim maa ka m mini ba nyɛ yim. Sangali n tahi ma na ka n kana ti ʒi o sani maa m pala Fita. A baŋ la a be o. Di zuɣu ti miri ka ti niŋ tab yɛtɔɣ wɔɣili, yɛtɔɣ wɔɣila. A nya a ni ʒiya ŋɔ maa, nir yi zaŋ a niŋ o kɔbili ni ka bi chaŋ tooni, Naawuni mi ku lan bɔh o. A baŋ la, mani ka booni Dagbaŋ juɣinli maa, ka n di bɔri ni n zaŋ a lɛbi m paɣa ka m mina be dundɔŋ ni ka dundɔŋ maa maana. A baŋ la, a be o, m piri be la. Di zuɣu ka ya yɛn taɣ a zali, ka m mina nya tab di alizama ka di lu, ka Naawuni mali m bukaata ka mali a bukaata. N ni ku bɔri shɛm tatariga m-bala. M ba Fita. N yɛlimi ya, a ni booni ma shɛm ŋɔ maa ka Fita n-nyɛ ma. Ʒii n-ku niŋ nyaɣisim ka n kana ti ʒi nimaani maa. M pa Fita. Di saɣiya. Yɛlimaŋli, a yɛtɔɣa maa di di viɛla. Tɔ. Tɔ amaa, n gba Dama Naawuni palimi viɛlim maa. Naawuni palimi li. Yɛm gba mini so m-pun beni. A mini so? N ku tooi lan saɣi ti a yɛtɔɣa maa. A mini ŋun beni maa nyɛla paɣa bee doo? Doo n-nyɛ o. Oi! Tɔ! Yɛlimaŋli zuŋɔ dabba ŋmanila taba ka bi saɣi taba. M bi mi a doo maa ŋuna. Tɔ amaa a di chɛ yɛlli kam ka m mani ka m mina biɛhigu maa niŋ viɛnyɛliŋga, di naan so. Nyama a ʒiya ŋɔ a pa silimiiŋga a mi nyɛla Laribaawa bee a zuliya pun lahi kani. Tɔ di zuɣu yaa chɛ ka m mina tɔɣisigu ŋɔ maa ka Naawuni mali li. Naawuni ya, m piri be laa dunia ŋuna. Naawuni tim ti la kuŋkɔɣili n-gari ŋmaŋgbaa. A nya man juɣinli yaa, man ni ti taɣ a zali ya nimbɔra mi ŋɔ. Naawuni yɛn yihi a yɛla ni, ka kpɛhim mi yɛla ni, domi n kɔbili kam ni kpalim maa ni. A baŋ la n kɔbili kam din kpalim maa ni. Naawuni ya, to di zuɣu chɛli yɛtɔɣ wɔɣila ka Naawuni mali m mina bukaata. Naawuni ya. Tɔ. Ka chaŋ o ba. Ee zɔri, a nya n ku sali shɛm maa, ku seei lala ka n kana. Seei lala ka n kana. A yidana maa m-bɔŋɔ. N suuti maa m-bala, ŋɔ m-bala. Zɔri ka baa daŋ bi tiri niriba jilima zuɣu. Man zaɣ kurili ŋɔ yi daŋ zaŋ paɣa na ti zaŋ zali, ka a kana nti niŋ nir fiinsi maa ka jɛn kuno nimbihi maa. N kana ti ŋmaligi zuŋɔ kana nti bili zani ninni. A bi saɣi a nuu maa ka gbib o la, ni taba tapaɣa luhi tiŋgbani ni ka a nya. A bi tiri a banim tab jilima. A malila ba? M malila ba o. Man ka a bɔhiri ni m malila ba? N daa bi bɔhi ya ba mini juɣu ŋɔ lee gari o kpee. Man ba mini juɣu? Eh, man ba mini juɣu ŋun gari o kpee. Nyini n ti daa n da puhi bi yaa yaa biri ka a lan boli ma a ba fita. Nyini sheege nya, sheege nya a bi tiri a banim tab jilima maa din wuma. N so, mani ka a bɔhiri ni m ba mini juɣu ni ŋuna gari o kpee. A ba so ŋun be yiŋ maa ka a yɛli lala maa, ka mani. A baŋ la bɛ o? Wai, m piri bi be la o, ka a bi booni ma Fita, yoli ni daa kuli. Salamu alaikum. Yili ŋɔ afa ka yili man naɣ nyɛ afa m mi ni afa tali maa di bi ziligi kpab bia maa n-ku nyɛ li daɣu di bi chaŋ katiŋa so di zuɣu man bi bee yɛtɔɣ shɛli be n ni sunsuuni. Ti ku bi nya o chi yɛra yi baŋ o ba maa. Ŋɔri ŋun yaa ti ni kpɛna so zuɣu maa, baaba o yi kani. Shɛhiri wumma lahabali shɛli din beni bibilifu ŋɔ ka naɣ mali. Wo ko ka afa mi ŋɔ, o bi chani cheechi, o mi pa tindana. Kamani ni yɛli ma o bi shɛɣu hali shɛŋa ma o bi puhi. Shɛta. O yuli. Shɛta. Shɛta. Shɛta koliba. O bi yɛli o bi mi. Koliba bi niŋdi bi ka afa nyo. Bin shɛɣu shɛɣu tɔ. Ŋun di ya shɛta shɛta. Tɔ tiya Naawuni so bi puhi ka bi yɛri ma. Ŋuni m-bala. Ŋuna. Siya ŋuna. Ŋuna. Ŋun bɔŋɔ. Naawuni zuɣu sahamla ŋun bala. Ŋun bɔŋɔ ki yɛn ni o yuli bɔni afa maa. Ŋuna Naawuni zuɣu tuma. Naawuni zuɣu tuma. Wula m mini ya malila sangali. Ada ana mi yɔhimi lala ninkura ayi ŋɔ bee anahi yɔhimi. Bira kam na ni bi laɣiri m-be m ba sani. Ka ban kpe nti kpaɣisi kpaɣisi duu bɔhim ŋmana n-zaŋ yɔba ka kari ba ka bɛ chaŋ. Ka bɛ chaŋ ti zaŋ a na a gba mi bi bɔhi ka di yi chaŋ lala. Fama, a bi yɛri ma, a ni daa yɔhim ti niŋ laɣiri tim la n-ti ti la, di bi niŋ ka ti yɛn yaa zaŋ ti laɣiri ti ti di zuɣu ka ti kana maa. Shiyari, shee a nya n yaaŋa zuɣu m-pa Naawuni zuɣu, bia ŋun diri ka nyuui o, shee a nyuri na ti ma kuli tibili kama n yaŋ ŋɔ zuɣu. Ʒiri ku zom Naawuni yi siɛri tali ŋɔ maa zuɣu, ka a gba ʒiri ku zaŋ li labisi bɔhi ba, ka n gba zaŋ bɔhi ba ka bɛ labisi ti ma. M ba n-yuma la. Siɛri labita, o yuma ayɔbu chana apɔin bala, hali apɔin o na bi nya. Siɛri. Bɛ bɔri maa niriba maa ni bɛ yuma. Chief, baa sɔɣiri a yuma la. Yuun pinahi n kuli deei n chɛ tima nuuni ŋɔ. Yuun pinahi naanu. Ana bɔri a yuma la. Kaman ni shia ŋɔ yuun pihita chani yuun pihinahi ni tiŋ. Ka bɔ ka a mi yɛn niŋ ka bɔhi lala bɔhigu maa? Mad Angu, bɛ ni boli bɛ yuma maa, di mini n yuma maa, din lee gari di shee. Aba maa dini ŋɔ bi paai pii gba. Bɛ mi zaaha kpuɣila pii pii zaŋ chaŋ. To nyama, yuun yuma yɔbu bia, o ni tooi yɔhim yuun pia ni ala bia. Yuun pihinu nira. Nira. Yuun pihinu nir gba, o ni tooi yɔhim o. Yuma yɔbu bia na ni tooi yɔhim yuun pihinu. Kini n-ti ku zaya yaɣili maa ŋ-ŋɔ ka yɛn ni n-yɔhim ya. Siara, a gba kuli nyɛ tɔɣa maa. Siara. A'a, kan yiro. Ka a'a. Ai ban yɛri maa ya dina ti yɛri tolli. Di bi doli lala. Ka da ŋun bi doli yuma. Ai ana ka da ŋun bi doli yuma. Chief. O ni bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa ti bi labisi li. Di bi tu ni ti ye. Ma nyɛ n kɔ bɔhi. Ma kɔ bɔhi. O bɔhila ti mi. Si ya ni bɔhi mi ya ni yuma yɔbu bia ni tooi yɔhim yuun pinahi zaŋ chaŋ yuun pihinu bia. Bia n yɔhim yuun pihita nira zaŋ chaŋ yuun pinahi nira. Ti yɛli ka a labisi o, mani so ka ti zaŋ a na. Ti mi tuma lan beni pa yili maa ŋɔ. Ba mi m-bɔŋɔ, ka a gbaagi o ka ti chaŋ. A ni shiri ku be ya ŋɔ hal ni zuŋɔ, a na mi n-ku nya ka so ku mali liɣiri mashin n-ŋmaai li. O yiŋ bee? Ka ya liɣiri mashin n-ku ŋmaari li. Ŋmari li. Article. Article kaŋ suri gbiŋ. Dina ʒini niŋ. Article kaŋ suri gbiŋ. Ata yiɣibili ŋɔ bia n-kuomi ba. Bɔhigu ka o bɔhi maa ni ya ŋɔ. Yɛli na ʒini niŋ ŋɔ ni A kpambala article gbiŋ tiŋgbiŋ. Article sabdili tiŋ koliba. Chief Abba. Foma, yi kamina ti puhi ma zubu ka m bi tooi zu n-tin ya, ka di ti nyɛla yi chɛ ti zaŋ siyaari na ni o ti gbaai ma. Yi yɛli ma ni n zaŋ n chɛ ti zu na ti tin ya, ka kɔhi m baa duu ŋɔ ni n zaŋ laɣiri maa pa ya. Ka m bi tooi niŋ li ka di ti nyɛ yi zaŋla siyaari na ni o ti gbaai ma. N labi ŋun taŋkpaɣu, labi ma. A ku tinda siyaari ŋmaligimi gbaagi a maŋmaŋ n-chɛ ti kpaŋ. Labita. M ba, tim ma foon maa ka n gba kooli n Jɛnɛra ka o kana. Jɛnɛba. Gɔɣili. Zanna. Baba. Kunkuni. Ni Jɛnɛba. Baba. So ko yɛ tɔɣa. Paɣa sɔrɔ o di kɔɔli. Ŋun ku pa minista zuɣu. N doo o kɔɔli paɣa paɣa ma sɔrɔ. Nyini. Paɣa sɔrɔ. Chaŋ kooli. Shut up. M ba, yi dee chaŋ kpɛ foon maa. Shut up. Paɣa ma sɔrɔ. Paɣa sɔrɔ baba. Di kɔɔli. Chief. Chɛ n ka na ya. Yaa chana. Yaa chana. N tamla binshɛɣu shɛŋa bahi ya din yɛn labisi bɔhisi ŋɔ ka n bɔri ni n labi n ti deei n ti kpuɣili na. Chaŋ kpaɣa moto. Moto maa chɛli pam. Paɣa ma suɣuri n ka. Naa so chaŋ kpaɣa moto. Paɣa ma suɣuri ye. Taɣala kura ŋuni ʒiya ka ti ka. Ayo. Di je wula. Di je wula. Koliba. Afa ŋun nya. Afa ŋun nya. A mi a le bi ti yɛri baɣa o. Bira kanna ya ni bi bɔrila laɣiri tim ka ŋmɛla 419 maa jɛliba. Bonda. A di ka bin daa ku nya N ni daa ku niŋ maa n daa zo ka bɛ ka bɛ yaa pun kana ni n niŋmi ka ku bo adaka kara kara zaɣ waɣila ni man yaɣiri Ka a niŋ wula? Ka n daa ŋmɛla 419 maa jɛliba. Ti yɛ bɛ zaɣ kara. Ka bɛ nyaaŋa daa gbi m-pali. Shɛta, n nyɛla m baɣ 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 n daan ti tali ma. N nyɛla m baɣ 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 n daan ti tali ma. M bi bɔri lirigu shɛba bɛn To di saɣiya, din tira n kanna m be n gariga ka chɛ a bi gbaaga yi ka n kɔŋko be yi ŋɔ. N gbaai ma la wula n bi ti a n yo ka Ka ni kana ti paai gafaari shɛli bahi maa n nyɛ m bi paɣi Naawuni. N daa yɛla yi bela n naba din kanna na doo maa. Shɛta zom ni a chɛ ka zani tariga. Man yɛla. A yi bɔra nyin nammi ti ma ka m bukaata maa, amaa n nam ŋmari. shɛba ʒiri ŋɔ maa. N na mi zali ti saba, ma bi zaŋ ti ba. Bɛ nyaaŋa m-bi. A la laasabu ka a daa deei sani. Kaman miliyon kɔbigi laasabu. Shut up! Ala! Miliyon kɔbigi. Kɔbiga ka a niŋ li bo? Nyamba nyani ni direesiri shɛm. Shut up! Ka yi mali ni droosira bɛ o. Man yɛla biɛla n nabaya. To an tinda, an tinda bɛ ni ti lan kana n-ti yɛn faagi a. Man ka a ti faagi a bahi, ka yi ti a ku jɛra. Ka daa shiri ka a mali ni a yi maa? N yi ka labi, a ku sugi a noli bɔ? Labita na bi sugi. To n labiri na pumpɔŋɔ. Ka karimba m bɔhi o ka a bɔhi ma, a sugi a noli ka yi nabi sugi, ka a noli tariti tariti ka tariti, to yɛn kabila a duu maa doo miliyon kɔbigu ŋɔ ku tooi kpi. A vi o ka bɔhi ma karimba. Ka bɔni? N sama ma. N bɔ yɛn sama. An ba mi an ba. N sama ma. Wula ka dundɔŋ maa dahi? Ŋɔ bɛ duu maa ni o yimna. Yimna. Napari. Ama ŋɔ bɛ duu maa ni. Napari. Na ba la. N paɣa n bala ka a ni o yina a yɛrila a ni yɛli shɛm. Paɣa mi a nyɛla sama. Ka sana sama sama. Man yino ŋɔ taɣibu diri. Nyam din daɣi shɛm ka a shiri ku viɛ ʒiya ŋɔ ka dundɔŋ daɣi ma yoli m. Ai, n ba sama sama dundɔŋ ŋɔ man yi ku neei biɛɣu n kooni li mi yɛn kolli mi Ka bɔɣiri daɣi ʒiya la. Bɔɣiri daɣi ʒiya la. N kolli man ku kolli mi ka chɛ n ti be duu maa. Pahi suɣulo. A mini a paɣa maa zaa man samiya m ma. N to pahi suɣulo ti suhura. Bɔhimo. N samiya m ma ye, man dee ni ku yɛli shɛm ba. Ti ku nyam dundɔŋ ni daɣi shɛm ka i be duu. Ha? Kamina ku doli na. Doli na. Nyama. Nyam din daɣi shɛm. Nyama. Nyam din daɣi shɛm. Ka i be yili ni. Ka nyam din daɣi daɣi shɛm ka beni. Pahi suɣulo. Ka beni. N ba sama so a nyɛ nyɛma ŋɔ maa ŋuni ya. Dargibo. Nyɛma darigiro din nyɛla n zaŋla paɣa ŋɔ shɛm. Yɛlima yɛlima. A nyɛ nyɛma ŋɔ maa ŋuni ya ka ti nyɛma n bala. A bi nya duu ŋɔ maa so n daa hayi be di puuni. Ka ti Kiinima. Tuni n suli chaɣ. Ka wula ka n zaŋ nɛma na ti zali ka yi ku tooi kpuɣi nɛma maa ka tom bi maani nimaani ka chɛ li zali. O dila samli ka ti kuhi o je ka shɛba kana ti bɔri yili puu maa ka ti va nɛma maa yina ti sɔŋ nimaani maa. So ti ni gba na kuhiri o, ti gba kuhiri o mi ni o kana. Ka bɔzo ka yi bi vali nyo. N ŋɔ yaa n ba sama sama paɣa so maa alaka ti kpɛm ti vi ti viɛl maa ka yi. Ha? Yɔbu kani. Ka wula ka ti yɛn niŋ? A yi ti darigi ŋɔ nyɛla yɛn zaŋla paɣa ŋɔ maa ŋun Wai! Wai! Din ku nyɛ shɛm bala. Ka di nyɛ shɛm paɣa so maa ba sama sama. Din nyɛ shɛm bala. Paɣa ŋɔ yaa di ŋuna ku mala piɛm ka leei ka leei ka leei a sambi ni nyɛ shɛli ka a zaŋ. A ni bɔri yaa chɛ ti nyu DDT ka n zaŋ o chaŋ. N ba sama sama taɣim fiila a sala a yɛn deela laɣiri a wuhi timi ka ti yo. Di saɣaya Ii, di bɔŋɔ ka bin ii. Di saɣaya n ku lahi ʒiya chaŋ. Viɛnyɛ yili. Wula. Bɔ ka a yɛn Foi, ni o yɛn zaŋla mani chaŋ, n lee ku zaŋ ma chaŋ wula. Commentator. Commentator. Eh, mani. Shɛba ka n sam ka bɛ je ni bɛ yo. N darigila bɛ tibili ka yɛli ba yɛn samli kani. Yɔbu maa ŋ-ŋɔ a di pa taali. O zaŋ o paɣa na ka o ʒiya n-ku tuma hali. Eh, a ku kamina, o mini o paɣa maa zaa ka m bɔri ya gbaai. Di nyɛ dooshee bee di bi nya? Di nyɛya. Di maa na gbuba n kanna, bɛ ni bi saɣi ka n labi kuɣili. N kaɣi ti ma ti n saɣi, ti n saɣi. Man ŋuna man ku je polinsi yɛtɔɣa domin yɛb doo daa yɛli ma ni di miri ka n ti kpe bɛ yɛla ni, bɛ yɛla bi viɛla, di zuɣu di zaŋ o chaŋ. Di nya dooshee bee di bi nya? Di nyɛla di saɣi, n ba sama sama di nya dooshee. Hali zaŋ chaŋ biɛɣuni gba n ni zaŋ o nɛma n baŋ ni yɛn bɔhi shee shɛm zaŋ ti a. Kpɛrima ka chaŋ. Ti chaŋ, di saɣi ti chaŋ. Tɔ sama sama a ni mali o chani ŋɔ bɔ ka a yɛn niŋ? Ŋuna jɛmiya. Garima. Ka bɔɣa ʒe ni. Chɛma ka chɛ. Ai, nyama. Ka ka daba zaya. A bɔri ni a kpe sarika bee? Ai. Garima. Di kpalim bɛ nyaaŋa la. Biɛɣuni nyɛ ka ka o nɛma na yaa. Tɔ, sama sama, ka bɔya yiŋa. O paɣa ŋɔ bini kuli sona ti tuma na pahi goli. A lahi la ŋɔ ka n kuli niŋ hali bɔna. M ba wula. Ka zɔri ka di bɛ wula. Alaafee. Man nyɛla n zaŋ a ni mali a paɣa maa chani ni wula. Ni ti yili ŋɔ ni sama sama n-nyɛ o. Ti yili ŋɔ zaa ni sabita kani. Ni o yɛn sam timi. Ni sabita kani. Ni o yɛn sam timi yaa ka n yɛli yɛ ti o pahi solo ni yooi laɣiri ŋun kooli polisi. Man yɛ yɛri ŋɔ a di saɣiya. M ba wula ka laa ka bɛ niŋda. Laɣiri ŋɔ ka a di yɛn yooi ka bimbo taali n-di lee nyɛla sabita zuɣu ka o ti mali a paɣa chana ka a che ka o mali chana. Ni paɣaba ka o mali o samda. N zo maa yɔhim ma m ma. O yɔhim ma m ma. Wai! A mi o mi? N zo ŋɔ yɔhim ma m ma. A mi la zo maa? Ma mi o, o yɔhim ma m ma. Wai! Ma na ʒi n-nyɛ ka bɛ sam ka deei paɣa. Oi! Wai, dimbɔŋɔ di ku tooi niŋ ʒiɛgam ka. Di ku tooi niŋ, di ku tooi niŋ, di ku tooi niŋ. Kpɛm mali shili yina. N kanna, n zɔri kanna. A nyɛla ŋun yuli pun kpe gbana ni. Moto ŋɔ mini samli maa di ʒila yɛla dibayi. Ka n zaŋ a chaŋ polinsi maa sani bee ka n kpuɣi moto ŋɔ yi bia maa ŋɔ zuɣu. N mi la. Bin yɛra maa a bi niŋdi niŋ. Inspector, ti mali polim bihi ayi ban ku mali. Di yɛlo, di yɛlo. A bi niŋla nimmoo. O bi niŋla nimmoo. Na, na, na. Ban dɔɣi doo Yisa yɛli ni o bi kanna polim teesa. Wai, ni niŋ din tuma, ni niŋ. Ka ti niŋ. Inspector, na gbuba ŋun dee ni yɛli. O zaŋ pa, o zaŋ pa. Ŋun dee ni yɛli ni o ku kana ka n chɛ a tiŋgbani. Waa! Ya ka n ku bɔra. Waa bia! Di ŋmɛ di di boli o puni o gba. Waa! Niŋmi bɛn Man ka a poni a kubu. N-da Yɛlimaŋli waa o ka duli o ka yiŋ o na yim. A na fabili o gbubimi ʒiya o ni ku tooi. N yɛli, n yɛli. Miya ni. Ka o kana o n lan da moto palli n pɔbigimi ya di binyɛra di chɛya ka di be la. Ka di yoori ka m mo na n dabi tɔhi tɔhi. A bia, o ni a ni daa pun daŋ yɛl o yɛlimaŋli din di kana ŋɔ na n Ti bi mi o. Yi baŋ maa, n labiya da shɛli. N da bala ka a ni ŋma ka a niŋ maa. Ka n gbubila kuŋkɔna diɛmda.